Right, welcome back na ndo mwanchu muligireli ananse subwa tetekima nyiringa ekurunga Getembe Television na Getembe FM 102.7 umurubili Etwani ya Getembe nensa motu oswa nensa ya magazeti bono mambia karibu sana mwanchu muligireli ayo kwenye kusangamo naitu tuko nyina aliatekire bono mambia alialikirwa soboleke wa magazeti yonsi notunye bwateka iga gazeti ya The Daily Nation, gazeti ya Taifa Leo ni gazeti ya The Standard nchiwatemegano au yende ere yo musasore ne endere yo muchana soro mwanchumulirali karibu sana tukumanyina lyatekire asa magazeti Matildah asense mbiga negiro tokuri chigazeti gazeti bunabona ya The Standard gote principles from hell egokwanira abarimu abanene usaborokia abanene bechiskuru chi secondary ekirekorera buna nigo abange babo babire bakunereria abarimu babo naboigo ya Daily Nation neregote banga teachers a split over SHA medical cover nande egokwanira aborokia no muroberi ori bono omukoro bobo wene umanyekanete buna minete bono nekero utachi kora emirimo kurende gucakire tariki ya mo mutinye 12 nigo barachiko bagutumika muroberi bobo wene muroberi osha. Okay. Yes. Nande nimbwate gazeti ya nanjega iga ya Taifa Lero igego totebiga iga nga Ruto ajipigia tepe. Wi. Bona nini wala sakibana. Ukio komentera chingu. Ruto ajipigia debe. Mapema ajipigia tepe. Mapema. Etebe tali etebe debe. Straight. Akwe agende tukwebekira max. Sikatiki. Nase gazeti ya The Standard tinga onsarigo andake kirego tabana principles from hell nige watabana teen pot dictators corruption entrenched tribalism high-handedness and biased promotions have become familiar ills in schools as each school chinyinge imensi ya Kenya nikubono amangana yobo kurumi kosi abarimu abanene koena na amabaga kosi koena nalibaga lyogo kindwa ebirogo kwa abarimu bande kolengana buna babamanyete na boigo amangana yobo kabiri agose obogesaku asechi skuru chinene chichi secondary ime yense ya Kenya bono ayo kogendererwa tali na monto ndebonsi gose moteneri ndebonsi gose umwarimu ndebonsi korende na barimu banene abateneneri bechi skuru echo chinene ino mugano rase page ya kane na boigo ya gatano bundabona iga ebwateri uko gose nebwate eri rube eri umwarimu oyomo okolika rube gochiase eskuru ya Limuru Girls School nekerabona alikirete aligeteri ruberiga kerobono akubora ana andake commission gose teacher service commission enyara kuma transfer cross skuru yo kyageranga nigo aganeti obowene akose nigo aganeti obokoreri bwa kiafya obubono skuru yo tanyara kumosira aboigo kukwanerere ekerabuna abarimu abange babere bagosaba chi transfer kubatakana kelibuna nigo andake bakunererwa n'abarimu abanene bechi skuru cha chire bagosomi however teachers clash with principals and TAC caught in middle of a turmoil bono nekiro yatokire muna ikyombekiga gya teacher service commission gyo kolika abarimu nigo bono gekonyora chinga kichinkongu gotegerera ebirero by'abarimu apo abange okonyora ngati bali konyara kotwara kose bari kuigwana nechi principal asichi skuru echo buna bono ngukwanirire amangana readily available egotebanga readily available na boigo ngukwanirire broken promises na boiga sensemo yende maternity leave legal officer na boigo great leader ne bintu binde binge buna bono nga okonyora abari mu bande ekero batari gotoko usekera agotume bari mu mbaroro nga aborokia banene bagotema ko batumia bobe na asensemo yende chinga kicho gosaba maternity leave ase abari mu basubati nige ko ba akongu na boigo asensemo yende kukwanirire amangana yobotenene gosobora ebwe chiskuru chinyinge aiga asensi ya Kenya ino mugano rase page ya kana wigo ya gatano ase gazeti ya The Standard komyoka bwango ase gazeti ya The Daily Nation nimbigano elikire yuweka ino gazeti ya Taifa Leo mugano monene kigma iskutiche split over SHA medical cover abakoragali ingakiwono abalimu abanyareko bagwatendekana kugatikana noko nganyi wankorwa somurubili ulibo bwenia uyubabire bakobanoro umainet aguika sensa muyo murubili muyo bweno SHA yetobuika bange bakandi nagote bangandake bwati ubwegenu wano murubili SHA yaro mugano ulikire chibe chakana na gatano bono mambia gazeti ya The Daily Nation ekwerera umugano yo kegema bono mambia
nabokoranga wetani bali mu chiminye chiri buchiminye abubono mwanchumo ligereri no motegereri bagenda teko pinga kirage igurumuro buliyo kunero ukuligeria segazeti ye Taifa Leo nero igalisko nigibwa tumuga no boigo wote banga mapigo Askofu Sulumeti na msanii wa Injili Bayo wakifariki as Double Rose as Bishop Sulumeti gospel singer Bayo succumbed to illness aiga chubechi chia kalenga koko soma chubechi gatatu nakane ebwa tumuga no ase omuichano monene nugwako kwa nena sense ya Kenya yamaiga yumurandia Moscow Firba Sulumeti yokolere meremo asigeka asedini ye Katholiki usiru mabwaye chigakechechio no mu bugicingero we chinguru kegema uyunyara ko baga usiru mabwaye Bayo ase ya Kenya kulingana n'ubugano olikire chibe chia kalenga kiroko soma chibe chigatatu bono mambia asiga zete igandi gikoroki abayiga babere ngakibatigirira isangano liri nene ase Kenya nabo igo nigo balenga abantu bamagire mono umugano oye umusani wiga Bayo uyagotenga Betty Bayo nigo alinge umurugi akabira umurugi oye umurandi agosomo Askova Victor Kanyari kulinde uyubachitene bamenyetia mu bachire bagatikana kulinde bayibuleta abana monere egotebekananga nigo asiri mabwaye gotikana na kanseri ya manyinga zinyagitali ya Kenyatta National nabigo gotika ba Kenya ababuata nibaya banchi baye bamatera bangi bale numuichano monene kirage maiga yukurara kwa Betty Bayo yagichi chukero kuligeria umugano ogukwanira igoro yo Moskova uyiganero nyara ko bagusira Moskova kurunga Firba Sulumeti nabokora umunchumo tegerelinga wetanye miaka 45 ibire Askova Firba Sulumeti nigakole merememi ya ase Kenya namono asuguki abanga sukwegena asedini liye Katholiki abayigo egatiali akolire no kwa kajisukuru wakatire chinyagitali chiparish ao nebito binde bingara tikaleka kunyorwa na ndebu kunyolenga Bishop Firba Sulumeti nigaibolitwa sinyo kurunga Kotul village kutoka Busia county umwakuli 1937 nabo igokera kuika chinga kiasiru mabwaye nimegano elikira sigazeti mambia bono nabengora sigazeti ya Taifa nelia The Daily Nation na kwira na gazeti ya The Standard umugano yo wakwana na abarimu bono ekiombe ikiri ikia kose abomo bwabarimu anamuno wetra sekiombe gya Teacher Service Commission nikubono banyare witaba kuchaka gutumeka umurobiri bubu wene umurobiri ushawe no mugano rase page ya 5 na limo nabo igase page ya 5 ngo kwanire mangana yechisemie yo kirego tabana we have invested heavily to ensure integrity of exams ino waziri wechisemie umuschedule ogamba nekiro bono agendete koremia aba Kenya agotebuna omatemu mbi agendete gukorekana nabo igoni go babegete oborendi obotingu asokwanike amatemu taranyara kubaka gusareka kuse tari koibwa na asepeji yakabere ngokwanirere aba Kenya abaremeremo ase egose obonchoreria asenseri ya Tanzania nekiragota obuna bono abange nigo oba bwate obwo kiagira nonye byasara bono tiba chikonyara agokora na boiga asense moyenda bande nigo babwete ngana baraire niwe gochaiga asense ya Kenya abatari gosebara unereri wasokura nigwa gwetumeka chinguru chinyinge gochaiga asense ya Kenya nekirabone byombe byokurwanira obwene bwa mwanya bantu bikora buna abakenya bale imenseri ya Tanzania bono tibari safe anymore na ngokwanerere abaiga abamanyikanete buna bono ngokwanerere 20,000 expatriate buna bono abali bare babwate expertise kosibare expertise ase amangana manga amange buna bono ase obwalimu asobonchoreria nabo igo asobo amangana yoborwalia bakorasi chi hoteli abanyabiasara abakorasi chi benki engineers nabo igo abali aborokiwa bale imeze ya Tanzania wetane chiri bwe 200 nigo bono babwato obwo bekiagera na oranyore ba kuira ni kwa gusaba rutugo chanande yake muntu onetiga ngo tebi mama Tanzania Tanzania gaga okulinda no chebe na bana wanizibwa wasoire ga ige stage ga gabosongo Tanzania boguchira 500 straight abana bana tiga bachake na maguru make makaiga baso inkasobo
baso erandi ya Onyore ngekero bara sincere onye no bonchoriria no obabwati chinka chia baroro no manye tukunganya ne family ngikombe kero omwana nabakoborie kerogo oyo ndabogorie keninda oyo ndabogorie kwirende story bona abutokoreki aboigo gutigana na Okorogo ase chinse mojiri chia Taita Taveta na bekorokana ngabo bonchoriria bwabeire bogo kiana ana muno ase abakenya bali bakoro bonchoriria bwabo bubwatiraniti nse ya Tanzania kubwatikana ne buraburu yabage kwene ke okongusana na kwa bago kwene kiwa magega yobochori gokorekana kurena gazeti ya The Daily Nation chibechini chiakabere a court holds police recruitment again andabono ikamberekene nilia mangana yokulikiwa kwa banajeshi yemaiga yomuntu yomogo ikiasiki na siki kambiro kwa mirelia okulikiwa kwa banajeshi anabono asekerego kilia constable agotabanga ndi gugutali kwa sio kunekene kulingana no moseli yuikiengana yekigambiro asamalieta ili matindi nigo ikambiriga tindi nganiga na wiga subutikwa banebwa chakiwe asobono gusokolikyo kwa banyanyimbo kwa banajeshi wate nini wasegi kabon nikambirekenene tibechicha kamera gazeti ya The Daily Nation gwatumuka royo asinchira yobo ime karukuligiria yonsi abukonyera gazeti ga ya The Daily Nation kulinde katukusuka boshiga gazeti jibechicha kalenga jibechichira tano limo gwatumuka royo asinko na Kalonzo posts za KPC sala amide thange oil spill ro omuraibe chameli ya Wiper Democratic na rubwate egangenene yokuliye kirukuraibwe insomosike Kalonzo Musyoka nigon agende achirama mincha yokonewa wensemogete yeke endemero ili ya Kenya Pipeline Company agotebanga andake kugatikana ningane yumurubulyo yo ogotiyoteliwa no muraibe inse ase ensameli ya privatization usamagana ali yokorwa achisabogete nabo gwanchira kogorwa nabali ababwate ndibo koruchise chisco nigo irma mincha ili choli ya Kenya akolengana Kalonzo nigagotebanga ishiringe chiko muraibu insabo chiko kwa egwa 2.1 billion liere nsamogete ya Kenya Pipeline inyara kobage koirwa bora otenibuwa ene nseme ngao niko irma mincha yabamiba nseme yugo saba Kenya au bonsi bakonyole faida kurase kamani ya KBC go Kenya Pipeline Company yora news gazeti chibechi hata ndimo bona mambiga gazeti ya The Daily Nation kunyole Matildah olengana bwango yali chiko liriri amangana privatization lili anyara kwa ligo itigwa ndi anchirete parastatos na tuateba nga abantu geta batene nkubali abanyabesana bagocha aire for example parastatos tenga Kisii National Polytechnic na bagocha ata yabono na nyigulire ninche beka ishia cia nondi kabantu ngenderege yakora mpesi jabuli nanchiri nechi chibwatiraneti goseni gochia ingere mono bunabona kire tokurigera Kenya Pipeline twarigera Kenya Airways na boigo Kenya Ports Authority na boigo ntubwate bunabona chinse mochiri ebiwanda biribyo gosio skali bunawacha bonzo ya mumias yes ebyo nabyanyare kwenyora ase akongo ukorende etari magana na ase egazeti yiga ya The Standard ase page ya gatatu na rongo kwanerere amangana yobutuki bunabono nigona ndike gambiro kigenderete kurigereria gosegokora kwanera engana ya oyo igomanyakana tubuna Brian Odhiambo orenge omurubibu wechinsu ase chinse mochirichi ya Lake Naivasha Lake Nakuru egotoka ime iye county ya Nakuru bono nekire kigambiro kigendete kuboria nga nkai andake oyo iganya alete kubora gocha nekire bono engane yiga babwatiraneti aba obisa ba Kenya Wildlife Service kose KWS ino muganora sepeji ya gatatu na boiga sepeji yo ngukwanerere amangana enyektari ya Medihill Hospital eyo obono yabeteke korokana gose yabeteke gotwara oboncho se yabwatirane tugo ne amangana yo bonchoreria ekero bono abaroire gosaba Kenya abange bare koni chinyigo abandi bare kurutuwa chinyigo gotamanya bono nekero bunge nenera chuko kwanerengane yo nabo igokugaya na komanyanga ningi gose obonchorire oboiganga kibwachagete na ndena kibwabete obogokora emeremo ekero bono nga chigo enyakitari eyo nigo yanyarite goikirania obonchoriria bwechinyigo chiarenge 470 transplants gose bimo byomobere byemebere yaba Kenya nabo igo asense wende ngukwanerere constituency ya Kasipul
nkagrestenga onsari ngani yega ya Kasipul ntubwate bono yore independent candidate omanyekanete muna Philip Aroko na boigo yore ase kurase kya makirikia ODM omanyekanete muna Boyd Were oyore mumroye ongondo Were oyo sireti bugima bwaye metinye meke ya etire kare omujumbe sichinse mecho ngabono abo bwatani babarai abaiga babere gose baba na siasa abaiga babere niko habire bakurwana ekero asekero ekere wiki yaeta abasaye babire basiria magemabo asechi campaign asechinse mecho cha Kasipul nekero bono byombe byechi kanisa ose bya aba Kristo bono banyarire kogikiria engane nekero bakubole bono obotorero bwanekiwa ase constituency ya Kasipul. Kuligiri yandali kirasi gazeti ya The Daily Nation Bruno Mambia no kunyora umgono ulikire chipechi chia gatano na kabiri wano igani kukuwa stolen identities and shared lives how Kenyans are trapped in rising fraud wave na kibono ukuibande kukuirera banga wa Kenya baetuka semechando mgono ulikiri wa Boniface Washira uyuru munjiria angakia nyotumu ichana monene magawika sebenge kiragadete loan yoko endeliwe asarabia yakunda Kenyora nganigara sensemo ya balia malietabo arasema deni usaba nyamadeni ime ya Kenya yangu katika na andake numuntu nyale kubaga utumia kibanda kiaye ni lietalia ye konyora loan kuruase aba agusia abakoena na chilone as ime ya Kenya iga kale kurate na sabantu koliri bande byabo namangana igonsi Okorogo nigo akolete mechando keri kwa nakiao ya sirire eneki kwa Kenya wali Charles imagine takubulika bande kiaga ndabo uli loan chibesa bonye bwenye wali mechando na kiako enda kubugula nabwati chipini yako chikurusiri chibesa chipini ne chilone loan ne bwa chipini unsaliwa chipini ko tunachoko enta ini site awenta lia asesimi isi minga yaru rase loan ese ne kebando montako irebe ingia be kata benje nguru James Okorogo ke bana kia nenge I wear on okay alright kuligelia yonsi mwanchi molili boy kumwana nule kaiga ulikire chibe chichia gatana gatatu kwanera YJD Vance tukwanera James David Vance uyigano mokonyi wo murai wenseri ya America uyo taligo chiko ikabono Kenya kolengana na yaro beriri ngo chale Kenya yengo bwana ndo roboti ruwa bwatu bwango manono mo murai wenseri ya America Donald Trump ukana nga ensi ya America tilikuwa nchira guchikubwata na normo rwa Africa sisi Africa kubwata na kilinga chinyinge nigo chigo ikirania mangana yo guitera kwa manyinga na guita batu babo bono kolengana na roboti kuruwa sumo prime secretary Wosumu Prime Minister onobo mwaziri wa mangana alia Foreign Affairs Musalem Davadi watebanga James David Fancy taligo chiko cha Kenya kugatika nomo mu president wensi America kukane ngani iyo bono igota guchwikara na imi ya Kenya nyoro mugano yonsi asibe chichiga chia gatano na gatatu gazeti ni ya The Daily kwanza nonya niti tamana gwete taraja ikiagera angakirite simyaga ntebe atage tobo kimabwa bali miogo timaiti asinale korusi kiagera tro che miogo korusi korwali kulia ngakia Okorogo oyo Okorogo tona turams dona drum na role goja na role goja sare ngakia wakirite sim oyo ngakirite sim no paisi president ngakia Okorogo lietali dia Jesus Christ ngakia yo mosebeti sim lietali kong asesi mimene lietali ga kagaro na koro ki media tripa kabuna to birte dora kwale kutunga ina lende ngekoro muntu wakirisi ukomo manya ngakia Okorogo lietali dia wairimu awai sare tigani wairimu na America awigase sibiruka zako kwa kito adabanganye na James David nere mama ke muntu nere pisto James lietaliane rival direct mama ke muntu manero ngakerete mapema ngamaguru akamuboli ngange favorite food yao akamaguru akange favorite food yaya akantebi kumabwa bali mioge buche erungurio bali arafu akamaguru akantebi amenya mama tumbo ye mboli bona sa tokendera soma gazeti penzi ya gatano na gatatu nigo egukwanira mangana yobakorerwa abanyanyimbo igasense ya Kenya nekero bono nonye no mwaziri bwa obolendi boime mosike Kipchumba Murkomen bona nyalete gwitabana andake abanyanyimbo na barabu babeire baguchangira abakenya bange kwenyora ase ensemo eliembe yeli chiko kusebanyare kwenyora babekire chichera kubwatakana kiribuna abanyanyimbo chinsa chinde wasichinga kichinde nigo konyora nga basugumbire gose batigire baira abananchi obosibore bwo
bagokora kindi gionsi kigekwaira banyara kubekwa biara na kugambi gose banyorwa bali na mamocho ekira gotana police abet mob of violence as they pour fill prisons, a report reveals. Ngabono aba nandemo anene muno abakenya bali abataka gose batari kwenyara na bakwenyora ababekirwe biara na boigo banyara na chirekina bacha kobera sel aiga sense ya Kenya abakenya bange ni gobo bwata mu mocho buna bono ayogoita abande gwetera semo bugoserio konyoranga basagandiro monto osiri bugima bwaye ayande na yoboibi na boigo na yanda akukwana mangana morality gose abantu kunereria abantu bande ayubona kwirira barabo kwenyora abasibire na sisemo yende ekigambiro nigo kigenderete gutenenia okurikwa kwa banyanyimbo chiribukomi asekeria egotebuna engane yiga gusuko ngusana na nkore kogenderete ase National Police Service Commission nabo igo omugati yo commission yo nabo igo mo Inspector General na asense moyende gotabona ensi ya Kenya bono nigo eganeirie kogendera komenta gose go produce nyame nyingi kupatikana keribuna chinse mocha warabu gose chinse chirichire warabuni nigo bono chianyalire kuba chikugora chikokora ubonchorire bwenya bana mono kira ubaganiti kugora nyama kura sensi ya Kenya ngabono nigo birengo byo konie nyama go chinse cyo buna bona enseri ya Saudi Arabia, Oman, Qatar, Kuwait na boigo United Arab Emirates bono nigo chigendrete kugora enyama ase erete rigoro mono kroiga sense ya Kenya Enyoro mugano ulikirechi bechi ya ikomi bono mambia ukwanira Medihill Globe reported to be out in a month abokoranga nganeli ya bwatente nyagitali gose nyagitali chomomo Medihill aise mangana liyoko ni anakugura chinyigo gusisa mu cyumubere nigobono oroboti urogendera gutukwa nigoruchu bwatukwa anyuma y'umutinyomo ayana mangana kubatikana ne komiti y'ubunge umunyakiro gwe komiti yo urumujumbe bwensemeli ya seme nere James Nikal nigateberenga ni gonda koroboti urasoke nyuma y'umutinyomo nabo yokone kintu kiarenge asinyitali chimedi yorumugano yo asige zetu jibeje ne chei komibono mabia Kode no nyole chikasiti jube chiri kukwana landlords in trouble over failure to repaying buildings. Abatindi bechi nyomba anse somali ya Sibiri Nairobi. Niega tichi nyomba ange ikomi na kianda. Gosa abatindi yabu ange ikomi na kianda. Nikuwa kuchikobeteli kwa bono kwa nyora asa kongo maiga. Yechinga kiba yetu chugwa kachira kichombe chira sokatari mwocho Nairobi. Chinga kichikwera. Na nigo amangana igabwa tugetue no munyakerugo gwa mangana ye community ye county yokulia mangana yobwaga chia sensemeli ya Nairobi yokurukunga nere silantoi igatabirenga nigamatuka ayaba yetu ayelire na nige gochikobeteli gwa bono benyoransa kongo suchi kwambigwa asomuje nyumba chitakirikira usali konta tenkoboliri swali yes mo nyumba kote yana ninjenga gachete ngayobegete nyombe ngahimbegete neba Nairobi neba mbongo gose mbona county ne yago sine serikali county ne yana gose county ne yana yaki inki eukoli totebe na bekire nyomba totebe ga bosongo bekange nyomba ga bosongo ya maraba ekuo muna maraba ga town gati is there a problem onye ora senetu neti kwane bwe serikali kwa saligo kwane okay no problem ayozina magana sigaje ya Daily Nation Matildah Taribangana CPG komina kiana gukwanirira mugano obwa basaye aigete aiga croise orogongoro lo Nyanza abubono banyarete konyoro mubasokano chitarike 25 mutinyo itakoso mutinyo ikomi ekeregote abasaye abaiga bale batano noyomo asebuna bona samarieta madara Oyiga Madara Ogude, William Ocheng, Eric Alana, Job Okoth, Boniface Oloch na boigo Peter Ogola. Abasa baiganga ase amatuka mangi usase myake mingi ndigo babeire bagokora chisabari gocha se chinsemo ose chinsemo chiri nyakache kiagera nigo bakorwa nsemeyemo nigo obabeire nga andake kero kendi kiabeire gose bakogendanka manyete timete oso Okorogo no bwatingana nigo bare timu gete yabasani gete chinga kichoko gendanka bakagende bare sita Inkina keba baka bagende buna baligo kera nonye chinga kichiobo echebirero echemega kolende gatoka nga asimya ke mengi babere bago travel ni gobono esabali abo yanyarete goika omwelio kera banyarete gusiria magemabo ekero balingi asipara Nairobi Nakuru chinse mochirichia Gilgil
ekero banyorete omobasokano nabo igo bagasiria amagema abo bonsi batano bonsi sita wate ng'ana bo banarete igo ine naro yabo etoke na matanga abeire kenyoro abeire sobo bakogenda bakorigia egari yabo basoa para bagendaka sisi sote tukosita tukosita sisi sote tukosita lakini rende gaikanga bono igaikirende bono baka na bagatumuka nande baramo sorry. Okay, no mugano rase page ya se gazeti ya The Standard yeri tukori arero kire gukwana ngano mo basokano oirete abo nga tragedy claims 6 friends on the highway to home. Saitani kirokora mbali yago ikachise chema iko egazeti yube chimero ngibere na ibere gazeti yekworokia ashamangana bocholi winseli ya Guinea uboge bukagirwa cyokorekana bone gotobekana guikira bono iga aba bugata nigose bali abarayi bakoliye birogo biyorobora yobone bwense igati yabo omurai obwombo bosi kwamereria serikali yense yo uyuganditi wonchulia serikali na kunyewira n'ikinguru niganchirwe ukikoboli nandekero kyoburayi bwense litalia yagwanchirwa tukwanera Mamadi Domboya uyubono egotobekana no murai bwo kwamereria serikali wense yo igobono litalia ya very clear na wanchirwa ukikulie kero kyoburayi bwense igati yabo asomutinyi olebusyo na onyolenga ere negati y'abantu bande abu banchirwe bawuchukulie kero kyoburayi bwense ya Guinea namangana kurwa sinsi chamaiko chumuligirele kulenda gazeti ya The Daily Nation nonkura ya kolera gawo gazeti ya Taifa Leo niwatumuka no omonene sana Matildah mukano wika nigo abakenya bange bagendere kwe murunganira chinkwana chumurayi bwense musike daktari William Ruto chibe chiakabira gazeti ya The Daily ya Taifa Leo yokwanira igoro rais adai kuwa serikali yake haijawahi kuhusika katika utekaji nyara wala mauaji kama yale ya mtu Yala, huku akishikilia amri yake kwa polisi kuwa wapige washukiwa walivu risasi kwenye mguu. Asema amemaliza uhaba wa chakula, akapanua sekta ya afya na kunyoosha elimu. Mwana wense niko agenda kuini kosisiti sausingerera nga ere serikali ya tere bwatania samangana yoboiti no bosalia ibense kulende niga kote bangatali weitia onyolengana kwa nete chinkwana se getasene kama gibralien somalia jizil asali kote banga tabuga tikintara emwerusia mamocho asinkwana yaenga abanya nyimbo barasaba ntamagoro bali bakorobekana agotenga ikina ba atikale tukukwa nabo nanda minute ng'abantu bakorobekana barasurisa sya sokogoro abangi abakenya bakuboliga omurayi bwense tabwa tukubwa wukure direct gwa nyimbo uyo bwata lichiko linene lyokorwa ecommand gosekurwa ogochika saba nyimbo no mu inspector cheno bwa nyimbo Douglas Kancha ine kulingana katiba omurayi bwense nigako na mamincha nagotebya abanyanyimbo barasaba ntamaguru namangana agenda kolera butuko mu bonge mwanchu kubiri yabo bano mochando usali abo asokale na gatukiri 2027 ntwesi to mwanje to murayi chiru Ruto muno president yo no muyasana nyanchete lakini bono ekerego ikiranga amaguru gocha korubu bono kwabere kereme kyare no agire tayari gocha korubu ochi kwake kura nara bono emirime kale timati narengereti ekyo tali narengereti onyolinga igoro chinkwana chiaye chiale tilibirasa bakenya bange kolengana omokenya omugusyo mintuno bwate lingana uwante ukwana igolinga niga ate batenga tingo saba mabira tingweitia asoko taba Kenya ba ko masasyo kugoro nabonte nenenga omokenya okorobekana akulisasyo kugoro kereki ya umanje muri nayo bwatenga orocho murayi bwense enga ni gaga tatako so kukwabirana begwante kutikara igunga uyo korobekana akulisasyo kugoro badaye togwirana semele no choto bereka libyaga samangano nayo ayo gende kolera libireli nene na ningu bwatu kuchikoko nene asukurwa ogochika sabanye nyimbo no murayi bwense gusomo inspector cheno bwa nyimbo namangana likira gazeti kibe chiya kabiri gazeti ya Taifa Leo Matildah na boigo tukoranira se page yo yekomenda kianda se gazeti ya The Standard ngokwanirire o se ne bwato robot kroiga se county ya Kakamega nekirekwera buna bono gusiria obogima ko principal ya Munyuki PG Secondary School uyu manyekanete muna shange nigo bono kwaretire liberera kuseko imukiri ama kwaretira amaboli amange ase gati ya borokia na boigo amabirera agesiasa ase chinsemo icho nekira obagote obuna nigo achiete gose nigo achiete kuya nga omo principal yega gose mwari mu mwana school yega niga achiete chinse mo chiria cha Lugari sub county
office kuoya amasakara amatemo a KCSE lakini egatoka nige gari ya tikarete njira nekeronga niga kagerete gusiria ubugima bwae gusenga niga kagerete kubwatira ni wano mubasokano omobe asepara korende nekero mubiro yo togete kore aso oroche romanya tebuna keep Karen amatuka make magaga yere kobora nekero bono engane yo putukibwa chakire ri kumanyanga ninki kerete mwari moyego manene gusiria ubugima bwae asegesa kubunekyo Mwachobole garatogo ya kora andake kuligeria gazeti ya Taifa Leo na sasa melichikosoli ligera tukolera ororo ega kali ukwanira amangana amalito amanene mwachobole kuligeria asasa melichikosoli Barcelona wataka kumulipa Rashford 45 million kwa wiki ligwet wana Marcus Rashford wana FC Barcelona batwalire omo yabuko mogora 45 Vongosoli gabwe club kilikia Manchester United FC Barcelona batebire pamoga neti bachikumwaka na 45 million onyolenga Marcus Rashford katukwa na 45 million ase wiki boniga by the way Marcus Rashford wakanwa 28 million ase club kilikia Manchester United umwaka yo mogose a week osalige a week bono baruba kan tuchu kumwaka na 45 million okay 17 million we a week yes igoyolenga asokoro gatukwa na 45 million ase wiki asomo tienyi chibezere ngakoli 180 million kero okol kon sati goje se chia Kenya irenga chikoba ejina boy na chichi na bachire igo 180 million okay inase echikosoli monchimuligerere kerugeto mugosoli giata Marcus Rashford atonirwe na komerwa matende club keligia FC Barcelona asubakota pamoga nitiko mugora nishiko momenta ekitita gichibe stininge na yakolira soma gazeti somo yane gotigera sia mangana yechigosori sebono etimu entagane ikigima ya egotonga first batch of team Kenya leaves for Tokyo egukwana mangana Deaflympics wase Deaflympics egukwanira abali batari koigwa amaminyoko yemetino aiga asense ya Kenya kuroiga asense ya Kenya nigobono bara chikogenda sama bachire ase amamirani amanene kegima ari asichinse mochire cha Tokyo egotoka ime ya Japan. Okay. Yes. Abatari koigwa bakogenda kuminyoka chimbero atari koigwa esirimbinga kyako yeigwa sore wichebanya sana ngaigwa chieto mwanchione ngaigwa chiete kia baba ngaigwa chiete ai wi okay litukulia lero nile no mulembo gaiganta tenko nile no mulembo kwa raza kora duniani mulembo mbwateka lero nigakuru kwa nere choice wa elimu gaiga igabwate miaka 22 yoka tu ndojeruka sio konya gonsie makorwali okay miaka bwate no 22 yoka tu no problem naende no moteli no moteli buno mwana ne Madrid agaiga okay kurugiga bwo nande ganige gotebekana niga njete gosoma ebitabu kogenda ebitabu nanjete sana arafu nanjete abasani mapema kuramugani ayengakire simie namba yane kubwatia 07 14 karatigira ngabwo murroerira 73 okay no problem okay nkoire mpaka sakuru kwa nkoire mpaka pechi kianda wi dondosa hapa na pale leo ni siku ya Jumanne Novemba tarehe 11 mwaka ni 2025 taifa lero pechi kianda okay nguko myokimiti atiri mpaka sedondosa hapa na pale mapema arafu likoni mabasani haigali likoni mabasani mama sutwa kwa kujigamba na penteni wake benten yani no mo subati obwate umumrumo saiga bwe myake meke kijana mdogo nere bonera ko adachigamba sasa agotebanga nimbuato mumuraga igali yongi mumurege kubepe mumurese pene wi igobono gukira igo omongina nigagotebanga nere naisane gitino mungwano ibona igotebekana nga enjiri yako nyagwetoga togikabire yo abasani n'abayiri bamotebiria yetata iga goikire enjiri yo gonyagwegamba gocha se tore gocha kanaye kwani iko nini ayekabanere guchiga atari kunya gototebi oino mulikyo no korukwanere chane ndikafunga nero manyiri gigabu nkorusi gabu nkoire paka Kisii sorry mazi gotoka zako na ra
naranga mazi. Okay, to naranga Kisii. Mazi mwara gaiga. Koma kunifuata kama kivuli. Kidoza wakia boru. Anaye mushuku ofyo. Okay. Mwisina karega na babu ate demo ya ebia. Basika ine banchaine yani demo minute musubati narabwate gabu basika ine banchaine very smart, very accurate, very intelligent bona yaikirite gaiga omongwano yo niga chite kunya kumubwati kurumaega gali nga yaita. Okay, alio chiri kuchiali mbomera no ndegose okay bona ga yaikirite musubati oniga motebeti ngaki aye tadi tiga kunya kumbwati ntigane njirendete yense neze zikaranti ganaje karali obwere no gochabo ino muri kyono korwa na erection musioki korugabwo nkominyoki immediately mpaka sakuru kwa kibodoni ana sore kiroboni na kuruga arugura otaivati kuikira asali yakoro kuchucha. Okay sore aitika kwana na chi direction sore. Okay, wana wakai achuta kuanika mumewe kwa dada kuhusu usaliti. Wana musubati nakara enogo kabisa enogo konogo ere nabanyu amire no musacho embuya nturakana igan bune kontebi nabanyu amire no musacho embuya lakini bono akonya kurusia mangana kurwaso musacho otebi mwise ko mwabo urusia mangana kurwaso musacho otebi mumuro mwabo urusia mangana kurwaso musacho otebi chichirani. Okay, ngamaiti aribya uno mugako numuya akondetire nyama akondetire gintu giti akongurira mafuta akonkorera gintu giti bona yaikirite ayo bwaba igakoereza akairo musachuri bakaigwana na bakagamba 1 2 3 4 5 bakanyomana no subati oyoro musani bwomo subati yokonya kwegamba. Okay, oyino molikyo no korwa nere kipungeno cheriote. Okay, kuruga bwa sengo chikokode gazeti ya taifa lero kwa razangu la duniani. Demo akemea randirodi fizi kwa kumumpishia usiku. Okay, aigani gakoro igaruiruga igaruiru saga. Okay, wadu wajoba wanatea. Okay, igaruiru igekotebekana iga musubati nakale iga nende erandro tietesete. Okay, musubati uchire kurara bune kaseti yegontebi uchire kurara kombo tukolende kachire kurara erandro dia gochonya komotura rent sairi ndi kaki saa 5 ya botuku rent inaki. Okay, ankyo yaje rent kei wi yaje bono musubati agachaka igungamburu agasoka igana bachite gote yabantu ngaki baminto irandro diongo nchandere ntware bese ya eti ntwara ngo nchandare konya gondura turakurwa sendaire ngana rent. Okay, oino mulikyo no kurwa cha chon musioki abuno ngokore gazeti ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanche bise Okorogo kibaje tumbile siringone galo na esere te gono le tactile el moise tento mosiriguta mocho kolobo atani mukyo gotererio mu buna lidio kora chengo te barenga takita healthy karago na nimo atali mangana nkagireta inarari ase chi gazeti cheritko riarero nakero never sinechenga kicha never there is no problem whichever wherever. Yes, mwancho murigire nabo yomategene nabo kugenda batonyora chinsemo cha Facebook nabo go YouTube nabo go etrase eti number chaito cha studio number 0726 44 73 67 nabo go 0741 kwa na 07 0 maite 0 nenogo 0 mbosa 0 noboliri. Okay, oboliri sana ibere yani 0741 58 38 78. Basi no mwanjuko letu sukato chalegeke never baadaye ngosota sensemli ngambo ya Getembe.
This is star power from the jump. All of ESPN college basketball, all in one place. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 2397 or 0729 65 86 59 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Springfield Medical Division Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation naboigo obubweria kukorabare ensemo y'uburingiro laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso naboigo ensemo ya mainugus dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakiresiamiase number 0745-268031, was 0721-243247. Springfield Medical and Vision Center, Guika Ekwe, Obokoreriobia. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange.
bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. National anthem ya never. Hallelujah. Jerete yese nenzenzi. Mama ke munteke munike ngakoro tacho. Tominyoka se never mapema. Lakini gaki egentokere nchego chanakumi. Abantu mbara bageni rende ko kwali kira bageni. Abageni bachire buya sana. Musika ine na barabo. Pona rini muikaraste boronge iga content ya jira abune ngitoko kwanira mapema ngakiga ego chikoba iga ngakigo chikoba kwamanya konyorero jire isikuri ya sasa jire binte bingao. Pona mware kugamba ngakiba minto tiga abairi nabasani tiga tobeka namo iga tokora kure none chiombe iga mapema chiombe jirinde igara chigo tokonya amabera bucheke nyuru haya bone nugeje omanya gocha ngaki nga ntware nimbwato bole mogetabu nkoni ngokobori gore bole mokoni embu yore ndio najerende ngutangaza ro bole mobwao ondo kobori ye nuge okorete ikabos ondo kobori bono rocho ikarasta saba antu bagenderete kwake sabu ya magendere kenyuru bagenderete kwake sabu ya magendere kenyuru arafu nae bono minyogete straight ogenderete kuburi bintu bitaye tali torochinga kwa saye nkurenira magendero maiga torochi kurenira magendero maiga torochi magendero kurenare maiga igoruri yake nugeje sikupembelezi wara sikusorori hata sikuebereri mama ke muntu okay na bande mbaro roko nyo gaki tali bobe ndio no bwate sabali yao kogenda gwicheba gwereba gwoteba kwamanya kuro gwaka esimi embu yangu akure esimi ntuturakana simi ngwakure ngangaki endugu umaete endugu aumanyenge ndugu yao tayari gabo engombe imurwarite umakumwakire ndugu ekene ndugu nitakire besa ngochira graduation yo mwana umaete mburo maete ndere ndugu ese ngencho maete ndugu yao na bakabwate erebo no kumwakira ko immediately ka kiurujire ngombe yago sugurikira ogendete ri ujiri kumwakire simi ngankonye ngende gira bono graduation ngento tebi kere kwari kuibora ngorengo kere kwari kuibora mwana uyu ngorengo bono rende mwana noyo ito ndio mwana oyo itenseye mwana oyo ito musamba muaye bono ndiro graduation nturakana mbuya okay wasabire besa bono ayo gusabe besa abruptly ngankonye besa kurwa borore minyokere nchiko rumwana arafu ngogote itimbu atikwa magochaka ngana akoliniri kwa magoso akoteba ngana akoliniri kwa magoso agonjira no buragori osale ke to mwana ule kwani nje nachibwate ri ujiri okay tomanya go itega naende abantu bande mbaroro umanyete kabisa ngaki egenteke ngokora nekebe egentekero kingokora nekebe pi okay kwage kora matoke acha kera matoke ajire yani sachinde kwenda kuiba bintu bya bande ndirigwa chiri kuiba bintu bya bande okay omonye no kenga ndirigwa chakire ko bimbenda nalioko chako tepe pasta Harry pasta please I'm dying please pasta bono go chanda pasta bosa wote naye kware koiba enogeje naye kware kwa enda kali kwachi koibe bintu bya bande arafu bono go chakoro tepe nganga pasta ka kinkonya pasta nkonye nganaki elikwale kwa enda koiba ngwa teti pasta ngaki pasta nkonye sabiri mu ikono ro chiri miyano mobe
ara wana moja akuchanda pastor banyasaye tato minto andros pia simora ba pastor bonse ipi na batebirega simokora nenkon rakine ya tata nyasaye tata ko baeteria ra matemu amangi omonto roche no morogi bona liaga kare gocha ngaki nga pastor buangetri nkare kuyagi omubiru mugima kaki pastor nsabiri ekere kware ko bopiki kere kware ko banyora ngwaragere ti pastor ngansabiri bucha sendi umwanule liyochiule okay abantu bande mbarega igokonyora okay ojire ziko yenyomo omenyere kuro bono onyoriro muchando oinyagitari bono arambiriti okay no arambiriti gabunya gitari bora lya kuchaka pastor lede pastor zabiri mbuya nabogo sabirwa nandirede nabogo kiri sikwirende chiao ya nebebi yao na Yesu Kristo na Nyasaye re tabuati ko bangatabira Nyasaye na bago kwabira ndio lakini bona ayoro cheli kware gokora mangana ayu pastor no aling liyochiro mwana ule nogole sikupembelezi wara sikusoroli never